Usiku wa leo unu, wanadamu ndrongoo mbili, no mbeho duniani hahe, no mlao hahe. Ohari umbu hawanyisa zentsi. Katsamba hanyisa zentsi, mwanadamu ye udjuwa wazaliwao sha ye kadji wafiyao. Alhadji Yusufu Bakari. Djili hani hwahe dzina la Ngiti, hazaliwa harimwa mdji Saadani, harimwa entsi ya Mbwankuu. Sha yapvo, lele dzina bahi. Sha Hadji Yusufu Bakari, djili hani hwahe le dzina la Ngiti. Ye Mumbeni, eka tsamba ye Mumbeni 100%, Ngazidja ngwazidjuwao. Haka Hadji Yusufu Bakari halifanana ngoko, hapvahantsa ha mlima dju. Haka hala harimwa mdji wa Saadani halola mdzadze hatru. Hamba, wa Saada, wa Mbwankuu, opvanu ndapva, hadja Mbeni, handru djana wazidjuwa halola mdzadze hatru he ada. Haloza mwana Marseille pvanu, haye. Mze Yusufu Bakari. Mze Yusufu Bakari udjo he Ngiti. Leo, mdzadze hatru ngena maha 25 za uwade, mdzadze hatru hondro radhi, hatimizi mbaba hatru, handru djana udjuwa, ha ndrongoo ndjema, ridja ngarimswaliya opvanu rimbahize. Udjo roha pvanu pvapve ho marinyani yalawe yapvo, yapashe maundo, wanangu wapashiyao, nane famiyi haya Saadani. Wende wamdzishe ndahu, ndo harimwa mdji wa Saadani. Ukapvo kapvana Saadani na Mbeni. Wo mra mdzima, wali tafiki. Epvo ngeze ndrongoo Hadji Yusufu Bakari yazifanya harimwa mdji wa Mbeni. Wa Mbeni wadjitayarisha yapvo. Magari 20 ngadjo ulawa. Ngahola wo djumwani watrende Saadani. Emfumontsi wandru waswali adhuhuri wende walinde ye mayiti ya Hadji Yusufu Bakari, utiliani hwele dzina la Ngiti, ikao ye Ngiti iyo, yeka Mbeni ye uswala wasudja uma. Apvo ndapvo msiri tu ha, ye uswali yapvo ndaina Hadji Msuri, ni Abdurahman Abdulaziz, ye ukantsi wo upande wahe ula bwali tafiki. Na wotsu kala hatsoka urengwa ya wehe kentsi djau, wo mndru ukantsi ya zitrendwa, baho mdja Mbeni rono zitrendwa zahahe. Nde maana kontso pvanu wazee wakantsi. Epvo nge ngasina mswiba. Ngasina mswiba mhusi wandru wa Mbeni rilo pvanu. Riha pvanu ndahile kana ndrongoo za Mbeni, ende mndru trenda pvo buku dju. Si hwenda ri mundru yapvo, Hadji Yusufu Bakari. Na pvweza Mbwankuu ye katrende. She iza Mbeni ye trende. Epvo nge e plasi wandru wa Mbeni wamwe hantsi pvala nde ino wazee, ilingana na ine zitrendwa zahahe. Epvo ngeye wandru walo Mbeni ngwadjitayarisha waswali adhuhuri wanyongo wene magari, wenga rembwa nkuu ne Ngazidja, wende wamdzishe ho mdjini Saadani. Ngasina mswiba mhusi wandru wa Mbeni. Nano wandru wa Mbwankuu waisho hu. Sha ngasi mwananyasi tso ya hauhimilia bavuni yapvo no kadja djitamka na djwa mbapvi. Ize ndrongoo ikao omdjini yapvuha ne pvala. Marahaba mendji. Marahaba mendji, messieurs les journalistes. Ngamfikiri hama kartsina zindji za hwendjeza hapo yapvo. Za habari piya mwanama hazonesa yapvo. Ho, husu hazo. We mze mtukufu hakuu. Ikao ze tarehi piya hazamba. Marseille pvanu si wananya wahe Ngazidja, wahe mabavu piya, ngarimdjuwao, ezitrendwa izo piya, si humwona harumwa ezitrendwa za kingazidja, za kimila na ntsi, nane za kidini, si ukana sina harumwa emarengo yao piya. Ze ndrongoo mwanama hazonesa pvanu piya, izo ndrongoo ikao si Ngazidja, wananya, rizienshi, ngarizionao, kodjwamba eza ho mdji wa Mbeni, ne ntsi yapvuha. Apvo nge apvo, kartsina zindji za hwendjeza. Marahaba, marahaba mendji. Tsondo ka, ritsoka ndari djadidizye mbapvi zo, e mwanama yazamba uka, ze ndrongoo izo zo swaha, ngarizionao, harumwa mdji wa Marseille, rizienshi, ze habari zahe, e mwananyasi Mngu yadjo humrehemu, yamlaze pvahanu pvwema, nene maislamu wontsi. Marahaba mendji, ngasi harumwa ye madziho ya mze wahatru, Yusufu Bakari, ikao haka udjuliana nele dzina la Ngiti, ikao hapvo harumwa mdji wa Saadani, ikao ngamdjuwa ukaya, atsoka harumwa mdji wa Mbeni, ikao ngamdjuwa ukaya Chaîne Libre des Comores ngasi pvanu kwezi, ngari couvre o ye madziho yanu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu namrehemu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu namrehemu. Ikao ngamonao ukaya ze kamera piya ngizo pvanu ikao ngwaonesao ye madziho ikao ndo yafanyishihao harumwa omdji wa Marseille. Ikao, alhamdulillah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu narehemu mze wahatru. Mze wahatru Abdallah Bakari, ikao haka udjulihana ne dzina la Mze Ngiti, ikao tsoyi haisa hafariki ne dunia, ngasina mfumo randzi hafariki. Apvo nge kwezi ngamonao wazee wahatru ikao tsa wanu, alhamdulillah, wadjatengwe djindji halisi harumwa wakati unu, ngamdjo ukaya Wakomori pia ngo pvanu, nano wazee wahatru mdjini Mbeni pia ngo pvanu, mdji pia. Apvo nge ngarimwambia ukaya, Mwenyezi Mungu andzao, monao Wakomori wadja ha windji, na wadja ha windji, uka ngamonao notabilité pia nge pvanu, nane président wa ho mdji wa Mbeni, mze wahatru Charlie ikao tsoyi nge pvanu, hadja harumwa ye madziho yanu. Apvo nge kwezi ikao. Bakari hazalwa mo mdji wa Sadani, she maesha yapvira mo mdji wa Mbeni. Hadja pvo ntsi dju pvanu rangu 1992. Ndapvo yasula mwentsi ya Farantsa. Haka uyenshi hamwa le bangwe la Ngazidja. Apvo nge tsoyi Mnyezi Mungu hamtamani udjo uhenshi hamwa ze nyumba za mbepvo za dju ka Mngu apvendze. Haina mwanadamu ulo pvanu ikao nguyo Yusufa Bakari. Pvahindru. Nge lazimu azambe pvanu wanaitsa wanu Karimu na Kamali. Ne mwana mshe wa shababi yala mdjini Sadani, raha redja swaliya. Mana kauteleza leo ndo ukaya, apvo re swala yapvo ni mdjo kautapile no darasani. Zeri tsudjuza mapvani lelo, apvo arate, la swala yo bwadja Karimu zale zabani. Gashivuwao, gashirandao. Ali, ridjo tangani, ha? Alhamdulillah, mze wahatru mze Ali Amani, mze wahatru sote, pia tiani nge pvanu. Ah, d'accord. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Kwezi. Ngasi harumwa emadziho ya mze wahatru Mze Ngiti, ikao hapvwa lijiji la Sadani ya Mbokuu, ikao ngamdjo ukaya wanu ngo pvanu kwezi ngwaswaliyao ye maiti. Apvo nge hini mwanadamu ikao udungo video yinu, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Apvo nge kwezi wandru ikao wadungao ye video yinu, namwambiani ukaya ngariswaliyao ye maiti yahe mze wahatru Mze Ngiti harumwa mdji wa Sadani ya Mbokuu. Wanahahe wanongone kwa mze waho mze Jeune Twabibu, eka ndzo yadja Mbeni, yadja vacances, na wandru walo daho dzima, yo ndo utukufu wa mwanadamu. Apvo nge mze woyi aka mndru wa kheri, Mwenyezi Mungu yadjaaliye ze ndjema zahahe zitrende iwe nde ya zihundre, yo muda rulo nuwo nungu ziwono, o utukufu wahanyu mwadja pvanu nyontsi pia, mdje mswaliye maiti no pvanu pvanu, wo ndo ushahidi wa ukaya Mze Ngiti kadjaka mndru mwi, kadjaka mndru mwema. Neka rizamba apvo ngarongozo walo wayi washandji pvao, wafanye izo Ngiti yakaufanya, ridjuwa hima pvanu rimswaliye. Ripvira mbe ze ndjema zahahe, he, hamdunge hadisi ya Mtrume, اذكروا محاسن موتاكم. Na mvumbwe ze ndjema za wafu wahanyu. Apvo nge ajali ya maneno nike Fatiha kwezi, sipveshe mbaba hatru dua, eka kapvatsi kalima ya utekeleza baada yapvo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapvatsi kalima kwezi. Fatiha. Amin. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، تولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم اغفر له وارحمه، ونقه وتنقه من الذنوب والخطايا. آمين. كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. آمين. اللهم وسع مدخله. آمين. ونور قبره. آمين. وأسكنه فسيح جنتك. آمين. مع عبادك الصالحين. آمين. وحزبك المفلحين. آمين. اللهم إن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. آمين. واغفر لنا وله يا رب العالمين. آمين. وإن كان محسنا فزد عن إحسانه. آمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. آمين. ولا تجعل قبره حفرة من حفر النار. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم أبدله دارا خيرا من داره. آمين. وزوجة خيرا من زوجته. آمين. وأهلا خيرا من أهله. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم يمن كتابه. آمين. اللهم يمن كتابه. آمين. واسقه ماء لا يظمأ بعده أبدا يا رب العالمين. آمين. واحشرنا وله تحت زمرة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. آمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. آمين. والمسلمين والمسلمات. آمين. الأحياء منهم والأموات. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. يا أيتها النفس المطمئنة. آمين. ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi, Fundi Abdul Karim, weza handani handani ngarihushukuriyawo. Hau hupvosheleya marahaba. Si wazee wahaho wahe Ngazidja rilo harumwa mdji unu. Haukaya omuhimu wahaho ho mdjo pvanu, udjo fanya hazi. E hazi yo udja huirantsi, unu usomesa wana no wadjuhu. Mwenyezi Mungu hadjaaliye taufiki yinu tsa yinu, ngarionao e alama yahayo. Riono ngarionao. Apvo nge hauwakala ho mdji wa Mbeni, kapitali yahe ntsi ya Mahame. Mdji wa Saadani. No mdji wa Saadani. Wanambiya nimwambiyeni ukaya pvo Wangazidja zinu mwafanya zinu, zinu mfanya Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Ezao si rilo hayi, ripvosheya marahaba ha Mungu. Alhamdulillah. Pvo mwahadja mdzihe mbaba hatru. Mwahadja mdzihe shemedji watru. Mwahadja mdzihe mwananyasi. Mwahadja mdzihe ye mndru ikao halawa harumwa umati wa Mtume. Apvo nge kwezi rimpvosheleyani marahaba. He kalima ho mdji wa Mbeni, nele djidji yazaliwa. Nana si ntsi ya Mahame, mana ye faida yahahe yakaudja Mbeni, kapvatsi mndru Mahame yatsuka iona. Sha sontsi piya rikaho stehini, rikaho eshini. Apvo nge ripvosheya marahaba. Marahaba. Mwenyezi Mungu ngudjo mlipvani ndjema, yamlipveni kheri, wadjaaliye pvatsu haina wakati ngwadjo ritamani, rihundre haja mada zinu eka. Marahaba. Salamu alaikum. Alaikum barakatuh. Bismillah, namtoze karibu. Bismillah. On amène le cercueil comme ça. Allez, moi, bien, bien. Apvo nge kwezi, mndru ikao ngamdungao e chaîne inu, e chaîne Libre des Comores, ikao ngamdjuao ukaya, heni ndrongoo ikao ngazidjiro harumwa mdji wa Marseille. Ngo pvanu ngwazitiyao heni wakati. Apvo nge namlawe harara ukaya heni ndrongoo ikao ngazidjiro harumwa mdji wa Marseille. Chaîne Libre des Comores, alhamdulillahi, ngo pvanu ngwadjo mnikani mbapvi ezidjiriyo. Apvo nge emaiti inu ikao uswaliwa harumwa emna stade mpira ikao ngudjihundru harumwa mraya wa Filisbiati. Ikao mraya unu ndo mraya ikao ngo Wakomori wendji, yinu nde ekivala yahe omraya wa La Courneuve. Apvo ngamwonao Wakomori pia. Wala, ngamwonao wanu pia ngo pvanu. Ta watoto, ra wandru waduhazi. Ngo pvanu, hau swaliya emaiti. Emaiti apvasa na pvaka roha. Hau nge kwezi. Ngedjo dunga ele gari la hwenda harumwa e aéroport. Ikao ngedjo pashiya usiku wa maudu. Ingaliye omdji wa Saadani, harumwa mbwankuu. Ngamwonao ukaya wandru wazade ngo pvanu, ngamwonao. Sa wandru pia ngo pvanu, wandru pia, ra wandru wazade, ra wandru washe, ra wanawashe. Donc, voilà. Mimi namwambiani ukaya maskini mwanadamu. Wadjikazao, no walapvizao, no warongoao nayi. watsodjuwa ukaya leo ngasi pvanu, maulu karina ukaya. Asha, mze wangu Djibaba, ndjo subuti nketsu rele. Mze wangu Djibaba, pvanu, zile razinu, we uka Komori ngo fungwe tumu, ewe nizo zirindi. Yani muhara, ukabidi moto wa, ukabidi moto mana boya. Ndio wale. Mze wangu Djibaba. Amninga mwanao. Kwezi. Wana, maskini, wana washe wahahe, wandru wahahe, tsawanu pvanu. Ikao ngamdjuo ukaya mdji wa Sadani, harumwa mba nkupi yangu pvanu. Wau shinda. Sasa, tiyo. Isange pvahiziwao garini. Awe ngarilia, yoho ya ladhimu yende. Eka Mwenyezi Mungu apvendze, ngaronao. Mdji wa Sadani pia ngo pvanu. Kwezi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu andzao. Oh. Ndjo ukaya. Ndo pvanu wanadamu ya dunia. Ngiyapvo. Karitsi. Ewa, mashallah, alhamdulillah. Bwana Prezida. Wewe. Emaiti pvange nuda wikozi. Maiti sangelo hau henda mariniani. Echo pashia mauri kamwe apvendze wasulie mfumontsi. Harumwa ya Ethiopie, kamwe apvendze. Kamwe apvendze. Apvo ngamwona ko mdjombeni pia ngo pvanu. Zo hatru mzamara mrika utswenge pvanu pvahe. Nge ngamwonao. Watoto randra duhazi. Ngamwonao ngaridjihundrao harumwa mraya wa Fispiat, ikao ngamdjoka ngamwangaliao emabatima yala. Ula. Naam, kwezi. Djekere kawiye nshimba pviye mze wahatru. Oui. Ya kambu hindri ya ukaya ngudjo kaya. Harumwa mri hafa hunu. Wo mufti nde mdru aswaliwa pvanu. Hakika. Na uono usiku wa leo, emze wahatru, haswaliwa stade, hama mufti. Hakika. Ngona ndrongo hindrini, wa message hindrini. Wakandza unise sunu mwe mze wahatru. Mze wahatru, ngamdjo kaya mze wahatru, mze wahatru kawo. Hapvo harumwa mdji wa Sadani ya Mbwankuu, sha hariloleya, si wa Mbeni. Na uwo yariloleya, hatsu maesha yatsu yafanya Mbeni. Ende mana uno mdji wa Mbeni kaungu pvanu. Haka vraiment haka intégré harumwa mdji wa Mbeni. Hanga djoka leo, apvo wendji walolao midji. No, ngwatsukololwa ndo washe, waduwaze midji. Sha woyi, halola Mbeni, sha mdji wa Mbeni, tsoka wahahe. Apvo nge apvo, endrongo zakatsindzwa haka, no, haka buhari, no, wandru wakatsindza ze ndrongo zi. Apvo nge apvo ngamwonao ka leo rikauswaliza harumwa stade ya Fispiat ikao hunu mri yaswalizwa hunu handani. Wo mufti, habari ya mufti, fundi Zanuni. Donc, wandru washashi ikao ngwadjo apvo, swalizwa apvo, sha, mufti en général, sitsoswaliza. Kumsirini, ana mapusta. Apvo nge apvo, yene mbapvi mimi ndjoshe niyambe, rirambi wananyasi ikao ngwadungao ze réseaux zinu kaya. Pvanu ndo mwiso wa mwanadamu. Apvo ngapvo womba ukaya wona mihono minene, na madji manene, na nvuu, omwiso hatru sontsi pia, nda pvanu mwana ma grand journaliste. Apvo ngari mosani marahaba nyi ma journaliste ikao mshuhulia, mdja harumwa ze ndrongoo zinu. Kapvasa ngari pvaliyo maiti inu, ngari pvehe, no aéroport, nge idjo pvahizwa maudu, iho ndo mdji wa Saadani, eka Mwenyezi Mungu apvendza. Yini habari baba. Apvo ngapvo kwezi, nyi wandru ikao ngamdungao e video inu, utukufu hanyu. Ngaridjo ona mze watru tsi kumbeli tsena mahamdu. Non, ngamdjo. Bi qada illahi, sontsi pia na miloka hunu ridja ngaridjo bula, wange apvo ndo mtsodo, ndo tsombe Mwenyezi Mungu yarinike ze subira. Yarirombe Mwenyezi Mungu, yaritowe hunu duniani hele kalima la ashhadu an la ilaha illa Allah, na zitrendwa zema bahi. Zo nde ndo muhimu. Baiduna entsi yahatru, wadru sawi rwaya, na wadwelewa uka sontsi pia ridja ngaridjo rowa. Ibakisha, namna Mwenyezi Mungu adjo ka uritowa hunu duniani, insha ngudjo djeli ritowe harumwa ndzia ndjema za khairi, insha Allah. Yapvo tsumu ndjema, mfunguo mwema. Mwenyezi Mungu ngudjo rinika ze kheri zahe tsumu inu, ohandza ya Rabbal Alamin. Ma salam. Marahaba kwezi. Apvo ngapvo kwezi, wandru ikao ngamdungao video inu. Ngaridjo henda no mlahani. Mbushireni tsumu ndjema ya hairi. Hanyu ntsi pia. Nyi wandru ikao nganyi mafidèle harumwa chaîne inu. Namdunge uka mafidèle parce que chaîne libre hunu Marseille nge numéro 1 harumwa ze image zahatru ikao ngazipvirao henu siku harumwa mdji wa Marseille. Apvo ngapvo kwezi ndo mbushiriani tsumu ndjema ya hairi. Eni mahala ni mlio, ranyi reze famille zahanyu, wana hanyu, neze famille, ne wandru washe hanyu, ne wandru wame hanyu, mbushireni. Haya, tsumu ndjema ya hairi hanyu ntsi pia, apvo ngapvo djio djema hanyu ntsi pia. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ça va, alhamdulillah. Donc, voilà. Apvo nge ya wapvasa, ngaridjo humra ntsini, kaya djio djema la hairi hanyu ntsi pia. Madame Badis. Ah oui, namtiye nyi mambi wazade wa Saadani yala, kanganya ndrongo mwandzo mi. Naam kwezi. Apvo ngasi mwana mshe watru tsoyi. Ikao ngamdjo kaya. Rabbil alamina, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya ntonto ke aparani heri. Alhamdulillah, shukran lillahi. Kana tamaka, ntonto kana uswali wa pvahanu kwa Samifu. Naam. Hele djidji la Mbeni, kwezi. Shukran lillah. Ngawala reka dunga mwana mshe watru Jeannette, ikao ngamdjo kaya, wande ma, ndo wandru ikao wazingaro mra ofisi pia ati. Oui, bien sûr. Ikao ngamdjo kaya, Ngazingara ike karitsure mwaze hindrini. Karitsure mwa mizinga. Pvala itsoko midi. Pvala djana pvakaudi ya mizinga djana fisi pia. Djana ngapvo mwana ya ngapvo hafa. Ayi mkomori hau. Akapvatsi hafa she mwana afanya opération. Mwana mkomori, ndi harimwa mzinga. Apvo nge ngamwishiyao, apvo nge ngamwishiyao. Harimwa na mtsini mwa panga, harimwa mzinga djana ho mrani hunu hiho. Izo ndazi harimwa mbia hunu kaya. Kamtafadhali kwezi, nyi wandru ikao ngamdungo teze video, mwe hamba n'importe quoi. Mtsido hamba ndrongo ikao kamtsuzienshi harimwa mdji wa Marseille. Hauka omdji wa Marseille, si nde rudjuwao, ruenshio. Ndo mwambia nuka, oui. Ndo mwambia nukaya, osiku wa djana, pvwadiha mizinga harimwa mrani hunu hiho, ikao ngapvo mwana mtsini mapanga ikao harimwa mzinga, alhamdulillah, isha amfikiri ukaya, raha kadjafa. Apvo nge ndo mwambia nukaya. Wana wananyasi ikao. Ngwendao no andziha, ndrongo ikao tsi no ndizo harumwa ze chaîne zinu. Watafadhali kwezi, ho utukufu hawo, wado hamba izo wadjuwao, wake kwado hamba izo watsodjuwa, ba inde yarilazimisha sontsi pia. Apvo nge kwezi. D'accord, nde ndjema ndjema Saadani. Sa inu pvanu kwezi. Apvo nge kitsawa ni kwezi, ndjema ndjema Saadani sa iyo, ngero hawo. Apvo nge kwezi ngarimbushiriyao ni djio djema la hairi hanyu ntsi pia. Oyi mdrume hatru wa Shifumbuni. Shifumbuni. Na Saadani. Apvo wa hapari kwa djo dja walale. Oyi msa-, Saadani. Saadani yambwa Saadani. Kusibe wa. Sha Ifumbuni. Isa izima. Ifumbuni, Ifumbuni isa izima. Oh. E makazi yawo apvaha ngotsobaki Saadani. Saadani, apvanu ha hapari. Wa Saadani wamba kawo inde mze. Inde mze, inde mze, awe ya Saadani, inde mze. Hata hakaza nyumba ya Mwenyezi Mungu ya. Mashallah. Alhamdulillah. Apvo ngapvo ndo ndo mewala dhimu. Apvo ngapvo na mze watru Djundu kanga mdjo kande, wane na tabita marse. Mze watru Djundu kudjareleza mbapvi hali madziho yali yapvira pvaha. Ye hali handala, hauka pvatola discours zindji, na pvo wandru wendji waridunga osha djandza ridjuwe mbapvi. Zinu ngali zaka. Eliza, pvira ndo kanga pvasha marahaba si mdja Saadani na Mbeni ho Komori. Naam, kwezi. No wakati heli ulio no skuli ulio, washuhulia wadja pvanu. Baada fundi Zanuni, Yusufa Bakari. Naam. Haukaya fundi Zanuni nde yaswali ustadhi hunu. Naam. Yusufa Bakari yadja swali pvanu. Ngenyi mdjuwa Mbeni mdja Saadani pvanu mwono uzazo binadamu, uka pvanu uroha temanga, harika ndo binadamu. Ngapvo mwono zinu nguseli zendelao. Yusufa Bakari aka mdjidju pvanu, mshezi wanu Abdul Karim yazamba pvanu, ka mdru mwema kashina wanadamu wontsi pia, nde mana dunia ile aka pvanu wontsi pia. Waka udja pvanu, wadja swali mwananyasi. Yusufa Bakari, apvo, assalamu alaikum. Marahaba kwezi mze watru Djundu. Marahaba kwezi. Apvo nga kwezi, apvo pvasa ngamwonao, ila stade ikao, yaka uswaliwa emaiti, ngamwonao, si wandru pia, wandru pia wesa waroha, yapvo bila shaka, ngamobligé, nimrentsini, nimbushirieni, tumu ndjema ya hairi, hanyu ntsi pia. Quant à moi, je vais devoir vous laisser. Je vous souhaite un très bon Ramadan. Et en même temps, si on n'a pas l'occasion de se voir, je vous souhaite un très bon appétit à toute la famille. Bon vent à tous.